pakai jaket karena saya tidak nyaman sama diriku sendiri. Bisa kalian bayangkan? Tidak nyaman kan sama diriku sendiri. Itu komentar-komentar jahat hidup terus di kepala aku. Dihantui Kak, dia buat Kak tersiksa, dia buat Kak kehilangan kepercayaan diri. Dan saya tidak tahu mau cerita sama siapa. Aku harap dari cerita sama kalian, ini bebanku bisa sedikit berkurang. Tapi deh, ternyata responnya kalian malah kayak gini. Sudah Mi deh, sudah Mi. Jangan kau berdebat terus. Kau pikir itu bisa selesaikan masalah kah? Mima, kau itu sama saya orang terdekatnya Aura. Harusnya itu kau hargai perasaannya. Jadi please dulu, berempati kau sedikit. Asal kau tahu nah, saya juga pernah ada di posisinya Aura. Maksudmu? Simpan cerita sedikit saja. Terbantu ada sampai di sini dia. Kau tidak saya kapukan. Suara Perempuan Remaja ini lahir dari kegelisahan saya melihat maraknya terjadi kekerasan seksual khususnya di kalangan remaja. Di tahun 2025, saya melihat bahwa ada kurang lebih 35.000 kasus kekerasan seksual yang terjadi pada anak, perempuan, dan remaja di Kota Makassar. Sebagai seniman teater, saya melihat bahwa seni itu bisa menjadi medium yang efektif, medium yang sangat cair, dan bisa menjadi medium kampanye untuk pencegahan kekerasan seksual. Selama kurang lebih 10 tahun bergelut di dunia seni, khususnya teater ini, saya bisa merasakan bahwa teater ini bisa berpengaruh pada perubahan perilaku, kemudian menjadi ruang dialog, dan menghadirkan pengalaman yang dekat, juga khususnya untuk mengkampanyekan isu kekerasan seksual di kalangan remaja. Jumbo. Iya, saya juga ayam ya. Tunggu dulu. Kalian sudah tahu kah? Lupa makan sejak kelas 4 SD. Kering itu deh. Apa tahu itu kering sekali. Sana kerolan BKG. Terus kita curhat masalah kelaparan tadi. Kira-kira kita dapat makanan gratis. Canda aja. Hepe aku ya. Hepe aja nih, let's go. Oke, excited. Di sini benar, di sana salah, benar salah. Apa kan bahasa Suara Perempuan Remaja kami mulai dari riset isu. Saya bersama penulis naskah mendatangi sekolah-sekolah, khususnya di tingkat SMA dan SMK. Saya pada saat itu bertemu dengan guru BK-nya, juga siswi pelajar dari sekolah tersebut. Di proses riset lapangan tersebut, saya mendapatkan bahwa isu kekerasan seksual ini terus bergulir, terus terjadi, dan melihat bagaimana sekolah bisa menangani kasus ini, juga mendapatkan bahwa kesulitan siswa-siswi bercerita tentang pengalaman yang telah terjadi. Jadi program Suara Perempuan Remaja ini, pertama-tama kita mesti tahu dulu apa urgensinya inisiator menggagas ini. Kalau misalnya ada data maraknya kasus kekerasan seksual, data ini mesti menjadi pegangan kita bersama.
Kalau misalnya dia tidak urgen, maka jadi tidak relevan untuk dilakukan. Nah, kemudian keterlibatan kawan-kawan seniman di sini sejauh mana? Jadi sebaiknya kawan-kawan seniman juga punya pengalaman terkait isu kekerasan seksual ini. Ini juga akan berguna untuk penulisan naskahnya nanti, pendalaman karakternya, dan seterusnya. Setelah melakukan riset, saya akhirnya berdiskusi bersama tim produksi dari Suara Perempuan Remaja, kemudian berdiskusi bersama dramaturg, bagaimana dramaturg bisa mempertajam apa yang ingin saya sampaikan, kemudian banyak berbagi pengalaman juga terkait apa yang hasil dari riset kita di sekolah-sekolah tersebut. Kurang dapat ya. Ini buku. Setelah berbicara dengan dramaturg, juga karena tim produksi dari Suara Perempuan Remaja merupakan seniman-seniman yang profesional di bidangnya, saya kemudian juga berdiskusi dengan penata artistik, bagaimana misalnya melihat ruang pertunjukannya, kemudian properti apa yang muncul berdasarkan dari hasil diskusi naskah, kemudian artistik-artistik lain yang kemungkinan akan muncul di pertunjukan Suara Perempuan Remaja ini. Setelah berdiskusi dengan penata artistik, kemudian juga saya berdiskusi dengan penata musik. Saya mencoba untuk berdiskusi bagaimana musik-musik atau ambience apa yang akan muncul di naskah tersebut. Saya ingin menebalkan bahwa bagaimana realita apa yang terjadi di sekolah-sekolah berdasarkan hasil riset bersama. Setelah ngobrol dengan penata musik, akhirnya saya berbicara dengan dan berdiskusi juga bersama penata rias dan kostum. Saya melihat bahwa bagaimana kecenderungan gaya remaja saat ini, bagaimana style, juga apa kebiasaan yang mereka pakai, itu juga banyak berdiskusi dengan penata rias dan kostum di produksi Suara Perempuan Remaja ini. Dengan manajer panggung, saya mencoba berdiskusi bersama dia untuk melihat bagaimana kemungkinan ruang pertunjukan yang akan kami pakai, karena melihat bahwa pertunjukan ini dilaksanakan di sekolah. Saya ingin melihat pertunjukan ini sebisa mungkin lebih dekat dengan audiensnya, lebih dekat dengan penontonnya. Jadi sebisa mungkin pertunjukan ini sangat-sangat intim. Setelah itu juga banyak berdiskusi tentang jadwal latihan. Setelah itu saya berbicara dengan penata cahaya. Saya lebih banyak berdiskusi bagaimana mood yang ingin ditampilkan pada pertunjukan Suara Perempuan Remaja ini. Bagaimana moodnya itu sangat remaja, kemudian sangat-sangat bisa dinikmati oleh remaja, penonton, dalam hal ini siswi-siswi yang ada di sekolah tersebut. Bersama manajer produksi, saya lebih banyak membicarakan bagaimana produksi ini akan dilaksanakan. Pertunjukannya ini akan dilaksanakan di 2 sekolah. Di hari pertama akan dilaksanakan di SMK Telkom Makassar. Di hari kedua di SMA SMAK Analisis Kimia Kota Makassar. Saya juga banyak berbicara dengan manajer produksi bagaimana misalnya terkait manajemen produksi ini, biar produksi ini Suara Perempuan Remaja bisa berdampak bagi semua yang menonton, sekolah, juga guru-guru yang menonton produksi Suara Perempuan Remaja. Oh, bukan penulis. Suara Perempuan Remaja, selain juga pertunjukan, kami juga melaksanakan diskusi pertunjukan. Ini kami mengundang dan melibatkan dari berbagai latar belakang. Yang pertama kami mengundang psikolog,
ada dari pihak pemerintah yakni Dinas Pendidikan Kota Makassar, juga dari Lembaga Bantuan Hukum Asosiasi Perempuan Indonesia untuk Keadilan, juga seniman, aktivis perempuan untuk sama-sama membicarakan isu kekerasan seksual khususnya di kalangan remaja. Saya sudah izin juga sama penulis naskah kita, Kak, kalau karena menurut dramatur perlu efisiensi waktu pertunjukan, kayak monolognya Aura kami tetap ambil karena menurutku. Setelah riset dengan penulis naskah kemudian menuliskan naskahnya. Setelah itu saya latihan bersama ketiga orang aktor ini. Kami memulainya pertama dengan saling berdiskusi terkait naskah, saling elaborasi, bagaimana kemudian masing-masing memberikan pendapat juga pengalaman terkait isu ini. Di latihan saya mencoba melihat bagaimana aktor saling bereksplorasi terhadap karakternya yang ditulis oleh penulis naskah. Weh iya, satunya sih karena di kelas sebelah tuh dia udah coba semua ya anak-anak. Iya, Ayo juga coba deh. Saya coba weh Aura. Coba dulu nih. Cepat kok. Ini deh, coba. lucu normal lah, yang filter normal mau pakai deh. Daripada pengen coba ke filter foto, mending TikTok kan kita ada TikTok baru. Dulu aku cari gitu loh. Ada itu yang dance, yang tuh lah. Tor monitor ketua entar ki. Oh, aku tahu Ji, berseluruhan tuh di TikTok. Ya, Ayo, cepat mau kok. Kau sebagai anak tari harus kau tunjukkan skillmu nah. Mau di berdua saya ngerekam. Misalnya lagi kau udah hafal, biasanya satu kali lihat langsung mau kau hafal. Iya, biasanya itu kau paling update di antara kita. Coba mau kabarin mau kami putar nih baru kita rekam. Oke. Tunggu nah. Paku di mana Kak saya? Di situ mau kau nanti kau tunggu. Tidak masuk Kak ya. Oke, 1, 2, 3. Oke. Kami adalah remaja yang berhak atas bersuara di ruang anak kami. Fix, no debat. Ayo teman-teman semuanya, kita sama-sama bilang fix, no debat. Ayo dong besar-besar suaranya. Bilang Ki, fix, no debat. Lagi. Suara semua. Bilang sama-sama nah. Fix, no debat. 1, 2, 3. Saya senang sekali akhirnya kegelisahan yang selama ini saya rasakan bisa terwujud melalui program Suara Perempuan Remaja yang sepenuhnya didukung oleh Kementerian Kebudayaan Republik Indonesia, Dana Indonesiana, dan juga LPDP. Saya juga menyampaikan bahwa produksi Suara Perempuan Remaja ini merupakan produksi bersama Kala Teater. Semoga Suara Perempuan Remaja ini harapannya bisa sangat berdampak pada semua perempuan remaja untuk lebih berani bersuara.